Hola, ¿qué tal, Saji? Mi nombre es Magélica, un besito y un abrazo enorme, sabéis que os quiero un montón, que mi amor es un Sagitario y nada, que os traigo una lecturita con consejos para la semana del 12 al 18 de agosto. Os pido que mientras mezclo en las cartas del oráculo, respiréis profundo, ¿de acuerdo? Vamos allá, Saji. El signo del optimismo, de la alegría, este mes para ti maravilloso, espero. Deseo que así sea. Vamos allá, energía del universo, seres de luz. Consejos para el signo de Sagitario. Semana del 12 al 18. Si no va con vosotros lo que digo, os invito a mirar el ascendente, lunar y o Venus. O simplemente complementáis así la lectura, ¿vale? A veces también lo que digo no es para usted, es para la persona especial, es lo que le sucede a su persona especial de usted, o por la que siente usted. Deciros que viene un stellium, ¿vale? Aunque la lectura es desde el 12, comienza el 11, hay que aprovechar estas energías favorables, o se debieran, ¿vale? A nuestro favor. Para ello son la luna llena en Acuario, es una energía muy de cambio en las emociones o en el sentir, o darnos cuenta de lo que sentimos, o no, se verá. Vamos allá. Continuaremos con el oráculo de la Santa Muerte y terminamos con un consejo de los ángeles del amor. Aquí tenemos un amor del pasado, una relación del pasado, la cual te hizo muy feliz, ¿vale? O te hace muy feliz. Aquí veo mucha pasión, ¿vale? Mucho deseo. Sexo también, os veo muy activos. Y esta es la carta del cumplimiento de los deseos, ¿vale? Esta es la carta de vencer enemigos, de vencer obstáculos, de dejar atrás, ¿vale? Esas personas con las cuales realmente era una lucha, ¿no? No era este compartir, ¿vale? Antes el 5, después el 6, si yo elimino esto, llevo esto. Posteriormente deseos cumplidos, satisfactorios, felicidad y ambiciones. Es muy bonito lo que están poniendo aquí. En otros casos, será que se vencen energías negativas, ¿vale? Energías negativas, perdón, se vencen. Aquí representa también al signo de Capricornio, ¿vale? También representa manipulaciones, también astucia para lograrlo, ¿vale? Para lograr lo que tú deseas, ¿vale, Sagitario? Inteligencia, ¿de acuerdo? En la siguiente línea tenemos el Rey de Copas. Esta es una persona con sentimientos hacia nosotros o nosotros hacia esa persona, la cual está un poco como a la defensiva, como un no dejando entrar, ¿no?
o no permitiendo determinada situación. De hecho, esto le agobia, ¿vale? Le agobia, le viene agobiando ya desde un pasado. Y esto le causa dolor y sufrimiento. Hay una situación que está viviendo Sagitario en la cual se siente atacado, ¿no? Presionado desde un pasado y le causa dolor y sufrimiento. En algunos casos será traición de pareja, en otros no, en muchos no, ¿vale? No será traición de pareja, pero sí causa dolor y sufrimiento. Algo que siempre estáis siempre a la defensiva o teniendo que luchar por algo, ¿vale? Ya os está como agobiando, ¿vale? De hecho tenéis la carta de agobio. No sé si es que estáis trabajando mucho, ¿vale? Muchos estáis cogiendo demasiadas cosas y esta carta invita a soltar, ¿vale? No puedes, hay algo que soltar. Porque si no, esto te generará un dolor, ¿vale? Un sufrimiento, si no sueltas. Lo dice aquí. Llevas mucho tiempo desde un pasado, ¿vale? Y eso te causará posiblemente por ese cansancio, ¿vale? También puede ser por personas, traiciones de personas en tu mundo laboral, ¿vale? O en tu entorno en el que te suelas mover. No veo de pareja, repito, ¿vale? Aquí la reina de bastos es la siguiente línea, es otra persona o la misma persona que está intuitiva, ¿no? Se siente intuitiva, intuye una situación de inicio, un inicio en el cual se ve o se siente porque no es consciente realmente de su situación, se siente mal, ¿no? Se siente, qué raro esto para un Sagi, ¿vale? Se siente en carencia, se siente con un vacío muy importante en su ser, ¿no? Pero realmente es el mago, ¿no? Tú lo puedes transformar y de hecho lo vas a transformar, ¿vale? Viene una transformación a tu vida. Este 6 de bastos, perdón, te anuncia esa victoria y esos logros. Después de este 5 viene un 6 y es una transformación, ¿vale? Yo no digo que realmente no te sintieras así, posiblemente y muy probable que así fuese, ¿vale? Cada persona tiene su manera de sentir. Pero mira, viene un 6 y de nuevo otro 6. Y este 6 de oros es algo material también, es algo que vas a vivir. Esta situación se transforma en tu vida, ¿vale? Hay un cambio en tu vida de sentirte vacío, de sentirte así, ¿vale? Herido, ¿vale? Desvalido, abandonado incluso en algunos casos. Llega a ser el sentimiento, ¿vale? Esto todo se va a vencer, bien sea porque algo logras, ¿vale? Aquí esta persona está con un diploma, esta persona está orgullosa del lugar que ha llegado, de a dónde ha llegado y finalmente podrá compartir, ¿vale? Esto se acabó. Pueden ser ascensos también en el mundo laboral, ¿vale? Algo que se deseaba desde hace muchísimo tiempo en lo laboral o en lo económico. Es algo de ambición. Aquí tenemos el 6 de copas, el rey de copas y la reina de bastos. Esto es una relación desde el pasado en la cual hay mucha pasión. De nuevo, ¿vale? O bien una de las partes, o tú eres muy pasional, ¿vale, Sagi? O bien tu pareja. Aquí hay emoción emociones, sentimientos y pasión también, ¿vale? Hay una entrega de sentimientos. Hay sentimientos reales. Tú luchas por lograr una felicidad, has mantenido una lucha constante, has sabido defender y ir a por esa felicidad, por esa tranquilidad, ¿vale? Y finalmente llega este inicio, llegan los premios, llegan las gratificaciones para ti.
os llegarán, ¿vale? Porque en el centro justo tenemos el diablo, el 10 de bastos y el 5 de oros. Esto es invitación a soltar, ¿vale? A lo mejor soltar a gente que nos manipula y nos hace sentir carentes, gente que nos utiliza y realmente lo que nos genera es una carga pesada y nos hace sentir mal, ¿vale? Mal. Personas, ¿vale? Con máscara, ¿vale? Que no son realmente limpias, por decirlo de algún modo, porque esto nos genera esto, ¿no? Nos agobia, nos causa carencias y nos sobrecarga, que manda, se pueden decir huevos, digo yo, ¿no? Porque huevos no es un taco, pues sí, manda huevos. Aquí, esta carta son deseos desde hace mucho tiempo que llevas queriendo lograr y has trabajado en ello, porque esta carta, los bastos implican trabajo, pero son deseos que se te satisfacen, son concedidos logros de nuevo, ¿vale? Teníamos la carta ahí por ahí del mago. Son logros en tu vida para ti, indudablemente. Se te van a favorecer más las cosas. Vas a empezar a notar que empiezas a avanzar. Ya no vas a pie, voy a caballo. ¿Vale? Aquí tenemos el 5 de espadas, el 3 de espadas y el 6, uy, si me deja venir, de oros. Esto es vencer a gente que nos ha hecho daño, que nos ha traicionado, derrotarla, ¿vale? Este tienes que ser tú, espero que seas tú, ¿vale, Saji? Ahí Saji, ahí mi Saji. Vencer personas que nos han hecho daño, vencer traiciones del pasado, ¿vale? Porque justo al lado del 3 de espadas también tenemos la carta del pasado. No significa, ¿vale? Esto también, de nuevo, del pasado, que las personas que traicionaron en el pasado, ahora no se me dé lo justo y equilibrado, lo que realmente merezco, ¿no? Te invitan a arriesgarte, a dar y recibir. Los arcanos mayores de la lectura son el sol, el diablo y el mago. Aquí en algunos se ve claramente una adición a lo laboral, puede ser, ¿vale? También a cualquier tipo, y es superar esa dedicación tal vez extrema a ciertos asuntos, ¿vale? Y te invitan a que esa pasión la vas a enfocar en lograr lo que realmente quieres iniciar, lo que realmente quieres desear, lo que deseas, vamos. En algunos casos será a nivel pasión, por alguien que sentáis mucha pasión. La carta del sol es familia, ¿vale? Y finalmente os daréis esa satisfacción. Simplemente podéis hacerlo, que no os dejéis manipular, ¿vale? Por personas, ya que es una carta de manipulación, para que este inicio no lo haya. Es lo que está en el medio, ¿vale? Interponiéndose entre esto, ¿vale? Felicidad. Y te dan el premio, o sea, es para ti. Cada uno a su rollo, ¿vale? La carta que tenemos debajo es un ofrecimiento de amor, ¿vale? Que olvidéis esas traiciones del pasado y os enfoquéis en este amor que os viene entregado. Es un amor sincero, un amor verdadero que os viene. Muchos habéis luchado por él, habéis luchado contra y sabe Dios, de situaciones, infinidad, cada uno la suya. Finalmente lograréis, ¿vale? No os dejéis manipular. Siempre sale las cartas de manipulación contigo, Saji. Siempre.
porque yo no creo que tú seas el diablo, aunque es tu signo siguiente, ¿no? El que es la carta de Capricornio. Pero más bien creo que os dejáis manipular. En otros casos seréis vosotros los que manipuláis, ¿eh? También os invito a que seáis vosotros más astutos que lo que son esos astutos con vosotros, ¿de acuerdo? Vamos con el consejo, con el oráculo de la Santa Muerte para ti, Sagitario. Santa Muerte de la sinceridad que a través de mi Santa Muerte de la sinceridad que a través de mi Santa Muerte de la sinceridad que a través de mi Santa Muerte. Sacaré 3 cartas. El loco es arriésgate. El paje de bastos son para mí noticias que transforman situaciones que de nuevo te sobrecargan, ¿vale? Aquí te dicen arriésgate, no hagas caso a estas noticias que te sobrecargan. Sota de bastos, malas lenguas, ¿vale? 10 de bastos, te abruman, te sobrecargan, lo único que te hacen es oderte con J al principio, ¿vale? Ahora haz lo que te dé a ti la gana. Y eso puede ser a la inversa también, ¿vale? Puede que sea Sagi quien, o la pareja de Sagi, se lo estén haciendo, ¿de acuerdo? Vamos con el consejo de los ángeles del amor para ti, Sagi. Sagitario, aislamiento. Es hora de desconectar del mundo. Posiblemente muchos os alejéis, ¿vale? Aquí es con la parejita, ¿vale? Que os deis un tiempiño con la pareja. Otros será en soledad, que necesitéis esos momentos en soledad. Eso no significa que no amen a la otra parte, ¿de acuerdo? Pero sí que necesitan desconectar del mundo. Te lo vuelvo a decir aquí, ¿vale? Mucha carga de trabajo, me parece, mucha carga en general, demasiadas historias sobre Sagi. Libérate si quieres y si no, pues te pondrán ellos el despertador, ¿vale? Para despertar y irte a descansar a tu rollo. Hasta aquí la lectura para Sagitario, ¿vale? Os invito a participar en el sorteo de una lectura personal, con solo compartir y estar suscritos suficiente. Os suscribís y compartís. Sin más, a mí me ayuda y yo os lo agradezco de ese modo. Y nada más, el ganador lo publicaré el 31 de agosto, ¿vale? Me pondré en contacto con él para realizar la lectura. Millones de gracias, un beso, feliz semana, un abrazo enorme, os quiero, Sagi. Chao, besiños.